Mbunge wa gicigo kia Imenti Central nwe Kirima Nguchine augite nandi nyuma ya gukurukia rwaria rwa Finance Bill 2023, ngugi iria irio nandi ni gutigira ni bagukaria kigina kia thirikari. Aritariria ati babaingi ba maabisa ndene ya thirikari nandi ni beterete kwija kuruma kiri thirikari kenda gwitongia, indi bagatigira untu bubu butikarika. Mutugi Kare na ripoti iji. Akiaria mathikone nteere cia Mbwinjeru, Gideon Kimathi uria ni mwathikirira wa ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, na augite gwa kagita aka muswada jwa kigina jurakurukirwe kiri mbunge nene, na kinya mbanjeti ya kaunti ya Meru kwithira igikurukua. Kimathi nandi naugite aka ni kagita kuritira mwana wa Mumiru ngugi, na ti siasa ta uria kwithirite gwikujirwa au kanyumene. Mantu jau jonthe twenderea na siasa iri Meru. Siasa cia kurumana kila wakati. Siasa iti na maana. Kenya ingi igakuria, natwi tutigwa aja uju twina local politics. Kiria ndumba this time round, ituramenyere very clearly, bangi ibakwenda twenderea kurwa aja uju, na ikio ngavana Kawira araugire we, kinya muntu amuruma this time round, kinya muntu aria uria akaria, gutukabacokeria. Kana ni atia Akristo? Nikenda tuita mbio, tufanyeni kazi. Nawe mubunge wa gicigo mbunge giki kia Imenti Central Kirima Nguchine akiuga nandi ni untu muswada jwa kigina ni jurakurukirwe, ngugi iria bari nayo ta bunge ni gukaria kigina kia mwingi gitikaiwe ni njume. Nandi ngugi yetu kiria tugaciumia mono igukaria mbecha iria, nontu Kenya iri amba babaingi mono. Muntu wonthe ndene Kenya wenda utonga akuruka ii bangi. Bungi kiri Kirima naugite kiri thirikari iji ya mukathe Daktari William Ruto, bo bakarwa na nkukumo kuma kiri atongeria ba iguru mwanka banaja maturene. Akiuga kaingi kiri atongeria baria Ruto athurire kiri thirikari yawe, baingi bao ni bethirite bakujiri bari na magamba ja ungumania kotini. We must fight corruption in all ways. Kuuma grassroots mwanka iguru. Nontu bo wabataga uma without mincing words. Thirikari ya Ruto, antu baria batari ibuje magamba jaria bari najo inya kotini. Na baria baingi ta bathitangi na magamba ja kuringa muntu rui. Igwikia kaara aria gutikuthithia atia? Kana butithie magamba jamaingi jari ja gwikia njara kithetine kii? Kithetine kia itha. Kenya na baingi mono, ka bwatugwatia kuromba. Na bau ibo twi nabo thirikarine. Uma bungwa bathiora ibo twi nabo ii thirikarine. Kwou gwikia njara mbechene iu cienu bwaita ugoti, bugwatuika bugaita intuti mono. No mwanka tuciumie turombere Ruto na thirikari ewe, kenda bomba ukaria mbecha iu. Nontu barega ukaria, ikariwa. Oyo ukwona NSSF, NHIF, iu ingi cionthe ma. Na echetha inya barabara itwagire ariku? Na mbecha twitite. Kuuma au nandi menya tukambiria kugoma twinthe nontu inya nini ngatongeria maandamano. Muthia kiri Gideon Kimathi, na uritie abunge ba Meru, inya iria baratumaira aja Meru kurwa na ngavana Mwangaza, niyo nandi babati gutumira kinya thaa iji kurwira mirandi ya witi na mbere kuma kiri thirikari nene, kigina gia kaunti na kia CDF kiagawa. Ni mbeca ingi ing'ana, ni project ingi ing'ana ciumite naara Nairobi cieja kiri gukuria icigo mbunge bietu bia kaunti ya Meru. Nontu twarira igi CDF, utongeria butithegagwa kuringana na into biria bigai, biria bitigai nandi itio tukwenda kwona. Energy iu bamwe baratumaira kurwa na ngavana aja uju, energy iu nai tukubashauri bamitumire kurwa na maminista Nairobi, barekerie into bieje aja uju. Kurwa na ma PS Nairobi, barekerie into bieje aja. Nontu nandi bariurirwe naara into biri, tukeja kurwira tu tue mwana aja uju. Na tutikwenda kwona. Antu batigite mbiri, 3 trillion Nairobi. Antu abagambira 3 trillion Nairobi eja mashinani aja juki county ya Meru, na igwatuika nandi mbirioni 9 iji ejira ijo twingene najo MCA, ibang'ani bauthithia oversight iji, na kuga into bibi bia Meru biita kiri ward tofauti tofauti. Na bibi bingi bia Nairobi nabio tubione, mwanka juu, mwanka juu jungi, na juu jungi. Nou niu tugakuria Meru, tutikuria Meru na gituma. Kuuma Mbwinjeru wandini ya Bothugusi West, gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, Riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.